Minuman untuk mencegah dan mengatasi batuk berdahak di cuaca panas pertengahan ini. Bahan-bahan yang dipakai yaitu 1 gelas susu kedelai, kemudian 3 buah kapulaga, dan 5 buah cengkeh. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Assalamualaikum, salam sehat, salam bahagia, salam klasik Ibun A4. Jumpa lagi dengan aku Ibu Asri, ibu rumah tangga yang ingin menyampaikan ilmu klasiknya, sehingga banyak ibu-ibu yang bisa ambil manfaat, senantiasa sehat, ibadah lancar, sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil kita ke syurga. Amin ya Rabbal Alamin. Apa kabar teman-temanku semua, teman-teman onlineku? Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita semua kesehatan, keberkahan umur, rizki yang lancar dan berkah, serta apa-apa yang dicita-citakan dapat terwujud sesuai doa dan harapan, yang pastinya yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kali ini Ibun akan membuat resep, yaitu minuman kesehatan mencegah dan mengatasi batuk berdahak. Menurut Al-Imam Ibnu Qayyim dan pengobat klasik di negeri kita ini, bahwasannya makanan dan minuman yang masuk ke dalam tubuh ini akan ditampung ke dalam tempat yang disebut maidah kalau di dalam klasik. Kalau di konvensional modern itu disebut lambung ya teman-teman. Nah, dari lambung ini makanan itu diproses menuju ke limpa, diproses untuk menjadi darah, dan kemudian nanti energi rutubahnya itu diperlukan oleh paru-paru ya. Kalau di dalam medis mungkin disebut pembuluh darah ya, yang sampai ke paru-paru. Nah, itu kan diperlukan dengan adanya makanan dan minuman yang kita minum. Dan menurut Imam Suyuti juga bahwa energi vital atau energi yang dibutuhkan oleh paru-paru ini berasal dari makanan dan minuman, dan juga berasal dari udara yang segar. Dalam artian kita memerlukan oksigen yang baik. Nah, limpa atau perut kecil atau disebut tihal ini yang menaikkan si rutubah atau makanan atau darah lah kalau dalam istilah kita ya, ke paru-paru untuk menjadi energi yang benar yang akan disebarkan ke seluruh tubuh. Nah, dari fungsi paru-paru ini yaitu dia fungsinya menyebarkan nutrisinya, kemudian menurunkan ampasnya, atau kalau ampas itu dalam bentuk BAB atau BAK ya teman-teman ya. Kalau secara budaya begitu. Pada prinsipnya paru-paru itu sifatnya kering ya kalau di pandangan klasik, dan tidak suka pada cuaca kering dan dingin. Nah, kebayangkan teman-teman, ketika kita terlalu dingin ada yang sampai batuk-batuk, ketika kena debu cuaca kering batuk-batuk tidak berhenti. Nah, ini pun salah satu prinsip. Nah, ketika balgom begitu banyak ke paru-paru, balgom ini apa sih? Yaitu tadi yang darah yang dibawa ya ke paru-paru, itu yang diperlukan oleh paru-paru. Nah, ketika begitu banyak, dia akan menjadi timbunan di paru-paru. Nah, timbunan ini yang disebut dengan dahak. Ketika menumpuk dan kena angin dari luar, panaskah atau lembabkah atau dinginkah akan menjadi dahak atau reak. Nah, balgom yang terkena angin panas ini warna dahaknya akan menjadi kuning kehijauan. Bisa dibedakan ya dengan balgom yang bertemu dengan angin dingin, warna dahaknya putih atau putih berbusa.
Jika dahaknya terlalu banyak, dia berwarna kuning, dia berarti panas lembab menyerang paru-paru. Maka tetaplah jika makan dan minum jangan berlebihan. Oh ya teman-teman, maaf, ini sambil melihat bahan yang aku gunakan ya. Ini susu kedelai. Susu kedelai pernah aku buat di dalam satu video short kalau tidak salah ya teman-teman, boleh dicek deh nanti di beranda ya, di channel aku. Shortnya ada cara pembuatan susu kedelai, aku buat sendiri ya susu kedelainya. Oke teman-teman, lanjut. Maka tetaplah jika makan dan minum jangan berlebihan, apapun itu, susukah, madukah, ASI sampai air susu ibu pun jangan berlebihan, karena itu dapat mengganggu pencernaan. Jika air susu berlebihan seperti apa sih Bun? Ya seperti kalau anak keselak, gumoh, nah itu kan ujung-ujungnya dibuang juga, begitu teman-teman. Walaupun itu herbal, ini sekedar info dan pengetahuan ya buat ibu-ibu yang ya mungkin kita ibu-ibu rumah tangga perlu juga tahu kalau menurut ibu nih ya. Walaupun itu herbal, orang-orang suka salah kira gitu. Ada yang berkata herbal kan tidak ada efek samping. Ada orang bilang hanya ada kesan balas. Nah sebenarnya ya kesan balas itu maksudnya efek samping juga teman-teman. Kalau berlebih ya tetap saja herbal pun akan mempunyai efek samping apapun itu ya teman-teman ya. Jadi herbal yang berlebihan pun tidak aman. Untuk contohnya makan kurma berlebihan pun itu bisa sembelit. Makan makanan sehari-hari pun kita harus ada takarannya. Dan obat dokter sudah jelas. Kalau obat dokter sudah jelas ada efek sampingnya. Orang-orang terkadang merasa aman karena di kemasan obat itu ada tulisan efek sampingnya ya. Jadi kita bisa tahu gitu kalau ada gejala-gejala sudah aman. Yang jadi masalah itu terkadang kalau jamu-jamu yang tidak tertulis efek sampingnya itu kesannya orang sesuka hati gitu minum jamu karena aman katanya. Kalau minum obat-obatan kimia tidak aman. Sebenarnya ini maaf teman-teman, ini bukan bermaksud membela ya, atau maksudnya membela dokter atau menyudutkan herbal atau jamu, bukan. Tapi ingin mendudukkan permasalahannya gitu biar jelas gitu. Kalau orang belajar detail, bahkan di Cina saja ada 18 herbal itu yang tidak boleh dipertemukan teman-teman. Dan ada 19 herbal yang tidak boleh berada di klinik tuh. Itu berarti ada aturan atau larangan herbal juga. Ada yang tidak boleh buat ibu menyusui, ada yang tidak boleh untuk yang limpahnya lemah, ada yang tidak boleh untuk yang lambungnya lemah. Pada prinsipnya sama, baik obat herbal atau obat kimia jika berlebihan itu tidak aman. Contohnya saja, kalau di herbal kunyit tidak boleh bertemu dengan cengkeh. Walaupun ada di masakan ya, kadang-kadang bumbu kare itu kan antara kunyit dan cengkeh itu bertemu ya. Cuma kalau di Cina itu nggak boleh dipertemukan gitu, dari pengobatan Cina. Kembali lagi, yang tahu ilmunya maka dia tahu, dan yang tidak tahu ilmunya maka dia tidak tahu. Jadi yang tidak tahu jangan mengklaim, serahkan saja pada yang tahu gitu maksudnya. Ini hanya sekadar mengklirkan ya teman-teman, karena ada yang menuduh, ada yang berlebihan tidak pada tempatnya, tidak ada penelitiannya, jamu menyebabkan gagal ginjal segala macam itu, yang seperti itu yang tidak baik gitu maksud saya.
Oke teman-teman, itu tadi sepintas kilas tentang pengetahuan ya tentang pengobatan herbal dan lain-lain. Nah, poin yang kedua yaitu bahan obat yang dipakai nih untuk meluruhkan dahak tuh apa aja gitu teman-teman, sehingga orang itu mengurangi makanan dan minuman yang menjadi dahak, kemudian diganti dengan obat-obatan yang digunakan untuk membentuk rutubah sehingga mengurangi dahak. Contoh misalnya gini, gambarannya gini teman-teman, analoginya ya, kita kan menuang kopi di gelas tuh udah penuh tuh kopi, ketika disiram pakai air kan otomatis kopi akan keluar tuh kopi bubuknya kan, di dalam gelas itu terjadilah bening gitu. Nah, susu kedelai ini yang sifatnya dingin ini yang saya pakai ini, bahan ini yang ibarat katanya gitu yang menjadi air yang kita tumpahkan sehingga balgomnya itu, kopinya itu keluar gitu dari si paru-paru. Begitu ya analoginya pengobatan secara herbal di Klasik Indonesia Medicine ini. Semoga bisa dipahami. Walaupun agak susah ya teman-teman, saya pun yang belajar awalnya awam banget dengan pengetahuan rutubah, haroroh itu tuh awam gitu. Jadi setelah dijalani, dianalisa lagi, oh ternyata begini, begitu teman-teman. Nah, kemudian bahan yang kedua yaitu cengkeh. Nah, cengkeh itu sifatnya hangat dan pedas. Nah, pedasnya ini si cengkeh ini meluruhkan dan menguatkan paru-paru, meluruhkan sumbatan-sumbatan atau stagnasi itu pemberhentian ya. Kemudian yang ketiga kapulaga. Nah, bahan yang ketiga kapulaga itu pedas dan sangat aromatik. Nah, aromatiknya ini yang mencegah agar si angin itu nggak masuk ke paru-paru sehingga membuat patogen baru gitu ya, yakni balgom yang bahaya gitu. Mencegah angin baru tidak masuk ke balgom yang ada. Itu fungsi dari kapulaga. Yuk kita olah saja bahannya. 1 gelas susu kedelai, kemudian ada 3 kapulaga dan 5 butir cengkeh. Ini bahan ini kita masukkan ke tempat masak tembikar yang kemudian kita panaskan dengan api kecil sampai dia mendidih. Setelah mendidih kita angkat. Nah, ini sudah mendidih teman-temannya. Aromanya wangi teman-teman, Masya Allah, nikmat banget untuk yang sedang mengalami batuk ya, barokah. Selain minuman ini, kita juga harus perbaiki emosi dan mental kita. Jangan sedih yang berlebihan, jangan sedih yang berkepanjangan. Kurangi sesuatu yang dingin sekali, kemudian kurangi sesuatu yang sangat kering seperti debu yang ketika kita naik motor, kalau bisa insya Allah ibu-ibu sudah paham ya, pakailah masker, minumlah minuman yang sehat, makanlah makanan yang benar-benar bisa menutrisi ke tubuh kita, makanan yang real. Insya Allah kita sehat sampai kita tua. Kita niatnya tidak merepotkan suami atau ke anak-anak kita di saat kita tua, kita masih produktif, masih bisa beribadah dengan sehat, ruku nikmat, sujud nikmat. Masya Allah ya teman-teman. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita ya, amin. Sudah di akhir video teman-teman. Sekiranya konten video kali ini bermanfaat untuk ibu-ibu yang ada di pelosok pedesaan dan daerah pegunungan, perbukitan yang susah terjangkau dengan paskes, apotek, dan untuk ibu-ibu yang perekonomiannya lemah, yang hasil pendapatannya hanya bisa buat makan sehari-hari. Yuk, jadikanlah makanan kita sebagai obat.
sebelum obat menjadi makanan kita. Lebih baik mencegah penyakit datang daripada mengobati diri yang terlanjur sakit. Sembuhan itu biiznillah atas izin Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih banyak buat semua yang sudah menonton channel ini sampai selesai. Semoga bisa dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Dimanfaatkan buat diri pribadi, keluarga, serta orang-orang di sekitarnya. Di sini saya Ibun bukan bermaksud menggurui atau merasa diri sudah paling pintar teman-teman. Melainkan saya hanya ibu rumah tangga biasa yang sebisanya mengulang-ulang ilmu yang didapat saat belajar di Klasik Indonesia Medicine. Mungkin pastinya ada beberapa teman yang menyimak video di channel saya ini, yaitu dari orang-orang yang lebih paham ilmu kesehatan dan herbal. Kiranya info dari saya semoga bisa menambah dan melengkapinya. Terima kasih. Assalamualaikum.